Jika anak mengalami batuk pilek, solusinya silakan ikuti cara memijat anak yang sedang batuk pilek sesuai video ini dengan melakukan pemijatan pada titik refleksi paru-paru dan bronkus sesuai gambar pada video ini. Dan biasanya perlahan-lahan batuk pilek pada anak bisa langsung sembuh. Pijat minimal 2-3 menit, lebih lama lebih bagus sampai batuk pilek yang anak alami perlahan-lahan mereda atau berkurang, bahkan sampai sembuh. Untuk cara pemijatannya dan hasil yang maksimal, silakan tonton video ini sampai selesai dan jangan di skip agar tidak gagal paham. Anda pelajari, Anda praktekkan, bagi yang berminat saja seperti itu. Oke, langsung saja disaksikan. Pastikan teman-teman sudah mengoleskan marina, hembody, minyak zaitun ataupun sejenisnya ya. Salah satu diantaranya. Di titik refleksi yang akan kita pijat. Titik pertama yang kita pijat yaitu titik refleksi hidung. Titiknya tepat di bagian sini. Untuk lebih jelasnya perhatikan gambar pada layar video ini ya. Ini kita pijat seperti ini ya. Kita tekan dengan tekan yang stabil dan dipijat dengan lembut ke arah jantung, bisa juga ke atas, tidak jadi masalah. Minimal 2-3 menit, lebih lama lebih bagus, tapi jangan sampai kelamaan hingga selesai. Bisa juga menggunakan jari jempol tangan yang ditekuk, kita tekan dengan tekan yang stabil dan jangan terlalu kuat. Kita pijat dengan lembut, kurang lebih seperti ini ya cara pemijatannya. Kita juga bisa menggunakan jari telunjuk tangan yang ditekuk, kemudian kita tekan dengan tekan yang stabil dan kita pijat dengan lembut kiri kanan minimal 2-3 menit seperti itu. Kemudian kita memijat di titik yang berikutnya, titik yang kedua, yaitu titik refleksi kelenjar tiroid. Titiknya tepat di bagian sini ya. Salah satu manfaat memijat titik tersebut untuk mengatasi gangguan pada tenggorokan dan pernapasan. Jadi bagi teman-teman yang mengalami batuk karena masalah pada tenggorokan dan pernapasan, solusinya juga pijat di titik ini ya. Kita tekan dengan kandang stabil, bisa juga dengan cara diputar-putar terlebih dahulu seperti ini. Atau bisa juga ditekan kemudian dipijat dengan lembut seperti ini ya, sampai mengena semua daerah kelenjar tiroid tersebut. Ini dipijat minimal 2-3 menit kiri kanan. Kemudian kita memijat titik berikutnya, titik refleksi paru-paru. Titiknya tepat di bagian sini, agak luas ya di sini. Lurus 2 jari antara jari tengah dan jari manis kaki, lurus di bawah. Mulai dari sini sampai ke sini, inilah daerah paru-paru. Salah satu manfaat memijat titik tersebut untuk mengatasi gangguan pada paru-paru ya, pernapasan dan juga batuk. Kita tekan dengan tekan yang stabil dan kita pijat dengan lembut seperti ini ya. Bisa juga dengan cara diputar-putar terlebih dahulu sampai mengena semua daerah paru-parunya, atau bisa juga dengan kita memijat ke samping atau memijatnya juga ke arah jantung seperti ini ya. Terserah teman-teman, yang penting titik tersebut dipijat dengan lembut seperti itu. Pijatlah ini kiri kanan minimal 2-3 menit ya. Kemudian kita memijat di titik berikutnya, titik saraf dada yang berada di punggung kaki, titiknya di sini ya. Ini semua daerah dada. Lurus di jari tengah kini ya. Ini agak luas dia di sini. Kita oleskan marina, hembody, minyak zaitun ataupun salah satu diantaranya dan sejenisnya. Kita tekan dengan tekan yang stabil dan kita pijat dengan lembut ke arah jantung seperti ini. Pijatlah ini kiri kanan minimal 2-3 menit. Jadi kalau teman-teman mengalami masalah di bagian dada yang membuat teman-teman batuk,
wajib pijat di bagian sini juga ya. Kemudian kita masuk ke titik berikutnya, titik saraf tenggorokan dan pernapasan. Berada di antara jari jempol kaki dan jari telunjuk kaki bagian punggung ya, titiknya tepat di bagian sini. Ini ya, di sela-sela ini. Nanti di atasnya titik kelenjar ketak bening bagian dada ya. Biasanya untuk meningkatkan daya tahan tubuh ya. Bisa dipijat sekaligus, tidak jadi masalah juga ya. Kita tekan seperti ini, terus kita pijat ke atas dengan lembut. Ini. Pijatlah ini minimal 2-3 menit kiri kanan. Kalau teman-teman bermasalah dengan tenggorokan dan pernapasan yang membuat teman-teman batuk, wajib pijat di titik tersebut. Biasanya saya di lapangan, saya meletakkan jari telunjuk di bawah ini ya. Terus saya cubit supaya mengena pemijatannya seperti itu. Ini ya. Ini bagian satunya ya. Kalau mau fokus di kaki juga bisa juga sembuh seperti itu. Bagian duanya kita fokus di tangan. Kalau memijat sekaligus tidak jadi masalah ya. Oke, langsung saja kita memijat di area tangan untuk mengatasi batuk. Titik pertama yang kita pijat titik saraf dada dan pernapasan. Ini juga bisa untuk mengatasi batuk. Ini semua mulai dari sini ke sini, ini semua daerah dada dan pernapasan. Tapi secara spesifik di bagian sini ya, ini bagian sini, ini ada lekukan ini, pas di bawahnya ini semua daerah dada dan pernapasan. Kita tekan dengan tekan yang stabil dan kita pijat dengan lembut seperti ini minimal 2-3 menit kiri kanan. Jadi kalau teman-teman bermasalah dengan dada bagian pernapasan yang membuat batuk, wajib pijat titik tersebut. Setelah memijat titik tersebut, kemudian kita tekan seperti ini, kita sorong ke atas ya untuk kelenturannya. Kita memijat langsung di bagian paru-paru. Ini semua daerah paru-paru ya. Ini ada perbatasan jari kuku ini, dari sini ke atas, ini daerah paru-paru. Salah satu manfaatnya untuk mengatasi batuk ya, gangguan pada pernapasan, sesak nafas juga bisa. Kita tekan dengan kandang stabil dan dipijat dengan lembut. Kiri kanan minimal 2-3 menit. Kemudian kita memijat di titik berikutnya, titik untuk batuk, titiknya tepat di bagian sini ya. Ini di antara jari telunjuk tangan dan jari tengah lurus ke bawah, pas di bagian sini ya. Biasanya ada otot di sini. Kita lemaskan di bagian sini ya. Ini dipijat kiri kanan minimal 2-3 menit. Ini ya. Kemudian titik yang terakhir kita lanjut di titik saraf paru-paru yang berada di ruas pertama jari manis tangan. Titiknya tepat di bagian sini ya. Kita tekan dengan tekan yang stabil seperti ini. Kemudian kita putar-putar dengan lembut. Kemudian kita tarik ke atas untuk kelenturannya ya. Pijatlah ini kiri kanan minimal 2-3 menit seperti itu. Baik, itu aja yang dapat saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih sudah menonton dan selamat mencoba ya. Juga di-share ke banyak orang supaya banyak yang tahu secara tidak langsung hidup kita sudah jadi berkah bagi orang lain. Terima kasih.